Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na taci keitou, ni sa baci mai sota tale na vatavata oqo ena tiki ni gauna oqo. Keitou kaya tiko yani ena yasana e 14, ena veiyavusa vakaturaga, na veiliuliu vakavanua, veimatavuvale, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na taci keitou ni qaravi tavi tiko, liga ni cakacaka ni noda veitabacakacaka ni matanitu. O ni biu vanua tiko mai ena veivanua ni vakaitikotiko kina ena gauna oqo. O ni sa nuitaki ka vakabauti tiko ena vuku ni qaravi noda matanitu, keitou kaya tiko yani, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na taci keitou ni sa tiko na taudaku kei Viti, vinaka, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Drau sa kidavaki tale ga na turaga, vinaka vakalevu na vakaio me ra tou mai sota nikua. Vinaka. Vaka ni dua tale ulutaga vinaka eda na veitalanoa kina na tiki ni gauna oqo. Ulutaga na vakavure vakasama, ulutaga na veivakayadrati. Ulutaga tale ga na kureitaki keda. Na rawa ni da lialiavi ena vuku ni bula eda bula tiko kina, vakauasivi ena loma ni veisoqosoqo lotu kei na itavi meda qarava. Sa vakabauti keda ka nuitaki keda tiko kina na Tamada Vakalomalagi. Ena vuku ni vakasama oya, vinaka me dua taumada noda masu ni bera ni vakacagau na noda veitalanoa. A dua mada noda masu. Keimami marau vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni na neimami Kalou, ni rawa ni keimami mai tu tale na nomuni serau me veivosakitaki na nomuni vosa ena tiki ni aua oqo. Keimami sa masu ka kerea kina na nomuni Yalo Tabu, veiliutaki, dolava na vakanananu, veivuke na neimami vakarorogo, solia vei keimami na yalo ni talairawarawa, me rawa ni keimami talairawarawa ki na Yalo Tabu, o koya e solia vei keimami na isolisoli me keimami yaga kina ki na nomuni cakacaka. Ni vukea na bula vakayadua era na vakarorogo tiko ena mataka nikua, vei ira na tu ena loma ni vanua, ena taudaku kei Viti, ni yalovinaka na Kalou, ni vukei keimami vakatautauvata me neimami na itukutuku oqo na Kalou, me keimami vakacerecerei kemuni kina, me keimami vakaturagataki kemuni tiko ga kina, ni sa i kemuni ga na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni mai Kalou ni neimami soqoni oqo, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Da marau tale tiko, au sa da marau tiko baleta da raici rau na turaga. Kila vula tolu sa oti, rau osooso tiko na itavi qaravi tiko mai na Muaira, e ni rau vakaio tiko, me rau mai tiki ni veitalanoa oqo, na ka da vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Tiki ni gauna oqo eda na dolava noda veitalanoa toso tiko yani ena loma ni vola imatai ni Korinica. Keda sa vakabauta ni sa vakavure vakasama, ka sa vukei keda tale tiko ga ena vuqa na gauna eda lai vakacakulea kina na iVola Tabu. Eda kelia vakatitobu, da kerea na kaukauwa ni Kalou me vukei keda me rawa ni da raica na vakanananu e tugani tiko ena veitalanoa oqo. Nikua eda na veitalanoa tiko ena imatai ni Korinica wase 12, Efeso na kena wase e 4, tikina e 11 kei na 13, imatai ni Korinica na kena wase e 13, imatai ni Pita wase e 4, tikina e 8 ki na 11, imatai ni Korinica na kena wase e 14, na cava tikina e 27, na Emosi wase e 3, ena tikina e 7. Veiwekani, ya na vanua ena vaka na uto beka ni vakasama, me da wilika tiko ena vuku ni veitalanoa eda na veitalanoa tiko kina. Ulutaga levu kemudrau na turaga, na isolisoli vakayalo. Na isolisoli vakayalo. Kevaka e dua na isolisoli vakayalo, kedatou sa kila. O cei solia? Na Kalou. Okei, solia ga na Kalou. Okei? Tukuna na iVola Tabu ni sa yalo na cava? Kalou. Na Kalou. O ira era lotu vua, me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Ia o koya e mai solia, e mai solia o koya ka sa veiqaravi tiko vei keda ena tiki ni gauna oqo. Okei. Ni tou veitalanoa kemudrau na turaga, e cava na isolisoli ni Yalo Tabu, e sa matata tiko vei ira sema tiko mai. Na veitalanoa oqo eda na raica ni solisoli ni Yalo Tabu. Sa matau vei keda da raica tu ga vakarabailevu. Na tou raica kina vakavinaka ena veivanua tale e soro tovolai kina. E laurai tiko ni vaka me rau wase rua ga na isolisoli. Solisoli ni Yalo Tabu, e vaka rau biu ga na rua na mata ikumukumu, mata ilawalawa. Matai ga, au na vakaraica tiko na isolisoli ni Yalo Tabu na noda veitalanoa nikua. Na isolisoli Ko e vosataki. E vakayagataki kina vakalevu na cava? Vosa. Na vosa, ra dau kaya tiko eso ko e verbal gift. E vakayagataki kina vakalevu na vosa, e? Me ivakavuvuli, parofisai, na vosa ni vuku. E tiko tale o koya e sega ni gadrevi kina na cava? Na vosa. Na vosa. Koya wili kina o ratou, lako ga mai soli ka ni loloma. Lako mai soli ka, e? Na kena mai cava? Caka ga na cakacaka. Tiko eso e sega ni ra na vakarogotaki na voqa ni domo. E laurai ga na cava? Na matana. Era sarava na tamata. Okei, ya na vanua tou veitalanoa tiko kina, ni de vinaka me tou wilika mada na imatai ni Korinica, ena kena wase 14, ena tikina e 1. Dou vakasaqara na loloma, dou gadreva tale ga na veika vakayalo, ka vakalevu mo dou parofisai. Ne? Vakasama eda vakaraica tiko mai qo na leqa levu. Dua vei ira na leqa ko sa tara tiko na isoqosoqo lotu mai Korinica. Ko saga tiko o Paula qo me walia, ko sa mai uneraka tiko na isoqosoqo lotu. Sa kauta tiko mai na dui yaloyalo, na riri ko e tiko ni na rawa ni vakataotaka na kena vakadrodroi yani se vakatetei na itukutuku vinaka qo me yacova na iyalayala ki vuku. Kena ibalebale, qasenivuli, na ka eda veivakauqeti kina ka da veibolei kina na macawa oqo, me vaka e volavola kina o Paula, e sega ni dravudravua o Korinica ena isolisoli ni Yalo Tabu. Tiko, tiko vinaka sara tu ga. E? Era vakavutuniyautaki kina na lewe ni lotu. Ia na leqa, na tamata sa ra qai vakayagataka na veisolisoli oqo me ka ni veiqati. E? Me laurai kina na tamata. Me laurai kina na tamata. Sa tabadromuci kina na Kalou ko e solia me yaga ki na nona cakacaka. Na macawa tou a tara tiko mai kina, e? Veitalanoa vaka me ra sa laurai ni ra sa tabili tiko vaikukumukumu. Sa caka e dua na ka me baleta ga na ikumukumu ya. Okay. Na ka e sa vakaiyaragitaki kina e dua me baleta na matavuvale taucoko. Sa nanuma o koya oqo na gauna ga na maroroya ga kina na nona o koya me vakaleqa na. Ko na ka e soli me baleta na yago taucoko sa yaco me ka kavidavida, ka ka ni veiqati. Ka ni veiqati. Ke tou raica mada, veiwekani. So vei keda dau wili Vola Tabu, se levu vei keda dau wili Vola Tabu. Raica na Vakatekivu kena wase e 1. Nona a buli na tamata. Na Kalou sa qai kauti koya i vei? Na were o Iteni. Ni yaco na were o Iteni sa qai tukuna vei koya e dua na ka me cakava. A cava me cakava? Drau wereca, drau cava? Vakatawa, wereca. Io, vakatawana tiko, drau wereca tiko. Kena ibalebale, na nodrau tiko ena loma ni were, o cei solia na cakacaka? Na Kalou. O cei solia na kaukauwa? Na Kalou. O cei solia na bula? Na Kalou. E? Okei. Ka sa qai tukuna ko koya na wase e 2 ni Vakatekivu tikina 15. Sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka vakatikora ki na were ko Iteni me wereca ka vakatawa. Raica mada na gauna sara ga, na gauna sara ga e se qai tekivu ga kina vuravura. E sega ni yali na nona solia na Kalou na itavi me qarava na tamata. E? E solia vata na kena. Na lesoni sa oti, e caka kena mai veidretaki tiko na cava? Na kakana, e? Ko qaravi na matakau vata kei na nodra mai vagataka tiko e so, sa rere tiko na kani. Kena na vakasama tou sa mai raica tiko, na Kalou solia o koya na itavi mai na loma ni were. Sa biuti rau kina o koya. Kevaka tou raica kedatou na vosoti au meu wilika ga ni vakatotolo. E caka na imatai ni Korinica, ena kena wase e 3, ena tikina e 9. Qai tukuna o koya, ni da sa dau cakacaka vata kei koya na Kalou. Dou sa were ni Kalou, dou sa cava? Okay. Kevaka eda cakacaka vata kei koya na Kalou, na isolisoli qo, na isolisoli vakayalo, se isolisoli ni Yalo Tabu, e solia na Kalou ki na nona isoqosoqo lotu, me rawa ni ra cakacaka vata kina na tamata kei na cava? Kei na Kalou. Ia e caka tiko ena kena iwalewale, ko vakadavora na Kalou. Ko vakadavora na Kalou. Me qaravi kina na nona were na Kalou vata kei na nona vale. Nona vale na Kalou. Me vakalagilagi ga kina na cei? Na Kalou. Na veiwekani, ya na veitalanoa da yaco tiko. Tou tovolea mada me tou raica na wase 12. Tou raica mada yani na veimataqali solisoli duidui ko e tiko. Vinaka vakalevu, Master Lui. Tou sa na via lade mai kina na wase 12. Vinaka, kemuni na veiwekani, au sega ni via tara vakamatailalai na lesoni e tiko ena siga Sade, matai ni siga ni macawa. Au taura umauma tiko. Ka vaqo vei keda na wase 12. Au wilika wale ga e vica na tikina meu dolava kina na veitalanoa ena siga nikua. O koya oqo sa vakatakila kina vei kemudou, tikina e 3 oqo, ni sa sega e dua na tamata sa vosa ena Yalo ni Kalou me sa vosa vakacacataki Jisu, a sa sega e dua sa kaya rawa ni sa Turaga ko Jisu, ke sega ni vuna na Yalo Tabu. Vakaraitaka tiko vakamatata vei keda na lesoni ni siga Sade, matai ni siga, ni sega ni rawa ni da tukuna vakadoudou ena matadra na lewe vuqa ni Luve ni Kalou o Jisu, o koya na Mesaia yalataki e talai mai lomalagi, kevaka e sega ni veiliutaki kina na Yalo Tabu. E kaya tiko vaqo na lesoni vakaperitania, Paul points out that the Spirit's first gift is the bold confession that Jesus is Lord. E bera ni da qai tara na isolisoli, e a me ulu tiko ni noda vakasamataka na veisolisoli. Matai, eda na vakatusa tiko ena yalo doudou vata kei na qaqa ni o Jisu na Luve ni Kalou. Ni da wilika mai na tikina e 4 me yacova na tikina e 10, ni vosota, me yacova na tikina e 13. Wilika mai na tikina e 4 me yacova na tikina e 13 ni matai ni Korinica wase 12, e cavuti kina vakatinikadua na Yalo Tabu. E? Io, e vakabibitaka tiko o Paula na yaca i koya na Kalou na Yalo Tabu, baleta o koya e solia na veisolisoli kece qo. E? Sa duidui na ka sa soli, tikina e 4, ia sa dua bau ga na Yalo Tabu. Tikina e 7, a sa soli vei ira na tamata yadua na ivakatakilakila ni Yalo Tabu me yaga kina. Tikina e 8, sa qai cavuti tiko mai na Yalo Tabu me yacova mai na tikina e 11. Ia na Yalo Tabu e dua bau ga sa cakava na ka kece ga oqo, ni sa vota vei ira na tamata yadua, ko era lewe ni dua na isoqosoqo lotu, me vaka sa vinakata ko koya. Au via vakabibitaka wale ga na tikina yani bera ni solia na vakasama vei rau na turaga e rua. Eda sega ni lewa o keda na isolisoli e soli vei keda. E kaya tiko na tikina qo. De lakolako via vaqara na dua na ka mo lai vakadokadoka iko. Io, e? Vaka na vuli vakavuravura, e? Iko sasagataka na nomu vuli ena nomu taketetaka tiko e dua na sitivikiti se dua na koroi. Baleta toka mai dakuna dua na kena isau. Io, baleta ni o sa lai raica sara tiko iko na kena isau. Pakete, ya. Io, kaya tiko vaqo na tikina qo. Sa vota vei ira na tamata yadua na Yalo Tabu me vaka sa vinakata ko koya. Io. Na ka tou raica tiko na veiwekani. Dua na vakamacala sa cakava tiko qasenivuli, e? Sa vakayacora tiko mai o koya na vakasama me ra rawa ni lai tutaki kina se vakamacalataki kina, vakadinadinataki ni Turaga o Jisu Karisito. Ke da vakaraica na iVola Tabu taucoko, tekivu mai na ivola ni, mai na Veiyalayalati Makawa, se iVola Tabu Makawa era dau via kaya tu eso. Ni o cici mai, o raica ni dua tiko ga na italanoa o koya e takoso tiko qo, e? Joni 5:39. Dou sa vakasaqaqara ena iVola Tabu. Dou nanuma dou sa rawata kina na bula tawamudu ena ivola oqo sa tukuni au. Sa tukuni au. Tekivu mai na ivakatekivu, na gauna ga sika lutu kina na tamata, sa yalataki na gone oqo. Na gauna sa lako mai, na veitalanoa sa oti, ko tukuna e ka vakalialia sara ga vei ira na kai Viti. Vei ira na kai Roma, ira na kai Korinica, na vakasama ni mai mate o Jisu ena kauveilatai. Ia na veitalanoa, na veimataqali solisoli duidui ko e soli qo, me rawa ni lai vukei ira na lewe ni lotu me ra lai vakatetea na itukutuku dina ni qo o koya ka yalataki tiko me lako mai me mai vukei keda. Kemudrau turaga, na tikina e 4, e, kila sa cavuta tiko mai o qasenivuli. Sa duidui na ka sa soli. Sa dua bau ga na Yalo Tabu. Sa duidui tale ga na kena icakacaka. E balebale me da ciqoma tiko, e duidui na kena icakacaka mai na veisolisoli duidui. Sa dua bau ga na Turaga. Sa duidui tale ga na ivalavala ni ka sa caka. Sa dua bau ga na Kalou, o koya sa cakava na ka kece ga vei ira kece ga. Ke balebale ka vei tukuna tiko o koya, ke dua bau na Kalou, dua bau na Yalo Tabu, na Turaga tukuna tiko qo. Na solisoli lako mai qo ni ra duidui, e sega ni mai vakacecere kina e dua ni via laveti koya na kedra maliwa na kena vo. O koya mai cakava ga na nona itavi ena dela ni gauna ni nona bula kei na nona veiqaravi, me cecere ka lagilagi duadua tiko kina na Qasenivuli, au wilika wale ga dua na tikina me vakuria na vakasama e tiko qo ena imatai ni Korinica wase 12, e. Au kauti keda vakatotolo ki na Efeso na kena wase 4, ena tikina e 4 me yacova na 6. Sa duavata na isoqosoqo lotu kece ka dua bau ga na Yalo Tabu. Me vaka dou sa kacivi ki na inuinui e dua bau ga ni dou sa kacivi. Sa dua bau ga na Turaga, sa dua bau ga na vakabauta, sa dua bau ga na veipapitaisotaki, sa dua bau ga na Kalou na Tamada kece ga, o koya sa lewa na ka kece ga, a sa curuma na ka kece ga, ka tiko ena lomamudou kece ga. Kena ibalebale o kedatou na kena iyaloyalo ya. Kevaka, drau vosota na turaga, kevaka au vakayagataka dua na kena iyaloyalo, sa rawa ni tou kaya, o keda vaka sara toka ga dua na sitokini. Se vava, qaniliga. Dara ga qai rawa ni cava? Yava. Ia, e cakava na cakacaka o cei? Na sitokini ya e sega ni taubale. E sega ni taubale. A qaniliga e sega ni tara e dua na ka. Na kaukauwa me mai curu i loma me cakava na cakacaka. Okay, okay, okay. Kei ra veiwekani, so na vakanananu tiko vei keda, e? De rawa ni vukei keda tiko na veitalanoa da cakava, kila ena kauta mai vei keda na yalo malumalumu, kauta mai vei keda na veiciqomi. Meda kakua ni dau vosota na vosa rogorogo kaukaua, dokadoka, da dau veivakalavilaveti keda, da nanuma ni noda isolisoli vinaka taudua, e? Keu yali o yau, ena leqa na cava? Ena veiqaravi, na liga ni soqosoqo lotu. Kena vakasama oqo, Master Lucy, tiko ga na Efeso ya? Wase 4, e? E kerea wilika ga mai tikina e 7. O kila ni cava nomuni wili vola tikina e 6. Io. Tikina e 7. Ia ka sa soli vei keda yadua na loloma me vaka na ivakarau ni solisoli nei Karisito. Raica? Na loloma e soli yadua tale ga vei cei? Vei keda. Vei keda. A tara keda duidui. Solisoli. A dua na tamata, dua na isolisoli. Me yaga kina o koya. E vei keda taucoko, e soli kina na cava? Loloma. E soli kina na loloma. Okay. Mai na duidui ko tou cava? Ko tou raica tiko. Okay. Tou vinaka me tou sa, keitou tale vei kemudrau veivosa tiko baleta na isolisoli duidui ko tou vakaraica tiko. Ke sega me tou sa ladeva ena vakasama ni nodra rawa ni cakacaka vata na veisolisoli ni. Vaka dua na matasere. Donu. Kemudou mada laga sere to? Donu. Domo cava? Sere, valenilotu. Dou domo cava kina? Domo Ba. Domo Ba. Sega, o kaya na Domo Odaru, dou domo cava dou tara? Au dau tena se base. Master? Ia au na gauna oqo, au se qai curu vou tiko ki na choir, e vakavakarau tiko ki na Lautoka for Christ. Au se dau lagasere, au sa bolebole tu mada ga meu curu yani kina. Okay, okay. Sa vakatovotovotaka mo base. Okay. O yau, ni vosoti au na turaga kei na marama, au sega ni dau lagasere. Keu saga meu lagasere, na domoqu ena lade mai na base ki na tena. Au veiciriyaki voli loma, ia au dau marautaka na vakarorogo sere. A duru. Dou sa dau tune. O cei dou, Joe Bush, dou domo cava koya vei kemudou? Sega, dou domo vaya? Sega, keitou dau domo vaya, ratou se dau curu koya. O cei dou, o cei se dou nomudou lagasere mai nomudou vale? Na domo vaya keitou dau tiko, dua na turaga o Tamanisau, o Misi, dua na turaga ni Yasawa, vata kei keirau kei Den. Keirau turaga ni Lau, e? Ia. Ya na domo vaya keitou dau form taka tiko i lagilagi. O Den ga vakaoti Verata? Io. Okay, na vale. Okay, dua na taro. Domo cava o Den? Den dau tena. O Semisi mai sa na Tui Gunu, e? Io. Io. O na Na volivoli, mai na volivoli taka. Io. Qori, koya dau lagalaga. Lagalaga. E, lagalaga o tamani, da tena o Den, domo au dau toka o Misi. Dou sa vakarau lagasere. Cava dou na cakava i liu? E. Sa dou lai duru tu mai cake. E, sa lai duru tu mai cake, sa tune sere. O cei dou tune? A dau tune tiko mai o Misi. Ia. Kemudou kena vo? Keitou na kena vo, keitou sa na rogoca. Mai kea keitou sa dui taura yani keitou na tune e biuta kina, keitou dui taura yani na domona. Tena, bass vata kei na. Dou kila vakacava ni sa donu na domomudou? Ia, keitou sa na raica keitou baleta na vanua e tiko kina i cake na tune. Ke tiko i cake se tiko i ra, keitou tukuna, toso cake vakalailai. Koya ko vaka ra dau vuka e dua na yavusa uni me rogo. Na cava na yacana? Ia. Ia. Takai. Na cava na yacana? Dou, nomudou toro, nomudou do, e. Ia, okay. Dau tukuna tu ya. Ia. E kevaka e sega? Kevaka e sega, kevaka tou sa na lagata na sere ka cala na tune. Veikadakada. Io, na ka ena yaco, e so na domo ena rogo, so na domo ena sega ni rogo. Baleta ni malumalumu e dau domo va. Keitou via taura e dua na tune me rawa ni balance taki kina na rorogo taucoko mai na alto, soprano, tenor vata kei na bass. Levu o koya tiko na bass. E, bass. Baleta kevaka e lutu i ra na tune, o bass ena sega ni rogo. Ia. Duidui tamata? Duidui na tamata. Duidui na domo? Duidui na domo. Duidui na rorogo. Ia. Dua tu ga na sere keitou via lagata. Na ibalebale, Duru, ke laga duadua tu ga na soprano, se laga duadua tu ga na tenor, rau domo rogorogo vinaka, e? Io. Ka ra sega ni curu yani na kena vo. Ni vosota o keda da sega ni kila tu na lagasere, au gauna qo, qo na itukutuku dina. Ni cavuti tiko o soprano, au rogoca ni ra laga na yalewa, o koya soprano, au sega sara tu ga ni kila vei ira o soprano, vei cava. Alto. Alto. Au via kilai tenor tu ga vata kei bass. Ia, rau dau domo tiko na yalewa na soprano vata kei na alto, domo ni tagane na tenor vata kei na bass. Ia, au sega ni vakaduidui ke da laga mai dua na marama e dua na domo, au meu tukuna ni alto, soprano, sega, au sega ni kila. Ka au via kaya tiko, ke dua ga na domo e laga, ke mani rogorogo memela vakacava, vaka na soprano, e? Ke sega ni ra curu yani na kena vo, e sega na harmony. Na harmony ya na nodra sa veicurumaki vakavinaka na domo me qai taucoko kina na sere. Me ra veitau, cava na, io, me ra veitauri, me ra veitauri, io, veimokomoko. Veicurumaki, e? Sa vaka kina na isolisoli ni Yalo Tabu. Se me tou kaya beka, me ra veilomani na domo. Dina. Me ra veilomani. Sa vaka kina na ka tou veitalanoataka tiko qo, na isolisoli ni Yalo Tabu. E? Ke cakacaka tu ga e dua na isolisoli ena loma ni soqosoqo lotu, ka ra sega ni curu yani na kena vo, me biu na kakavidavida, na tatawasewase vakalalai, me rawa ni taucoko tale kina na yago ni soqosoqo lotu. Taucoko na veiqaravi. Au via wilika dua na kena tikina. Vinaka, vinaka. Ka vaqo na Efeso na kena wase 4 na tikina e 12. Me ra vakavinakataki kina ko ira sa lotu, me ia na cakacaka ni talatala, me vakatataki cake na ivavakoso nei Karisito, tikina e 13. Me da yaco sara ko i keda kece ga, me da lomavata ena vakabauta, ka kila sara na Luve ni Kalou, me da tautauvata kei na ivakarau ni tamata dina, era sa sinai sara kei Karisito. Me rawa ni da tubu, me rawa ni laveti cake na ivakatagedegede ni bula me tautauvata kei Karisito. Totoka, e? Ia ni tou tiko na vakasama ni sere. Na ka bibi ni lagasere, na rorogo vei ira era vakarogoca na sere. Oi. Ni sa vakayagataka tiko na vosa, me vakatataki kina o ira sa vakacava. E sa lutu. Io. Na sere tale ga, e solia oya na ka me rawa ni veivuke kina vei ira era vakarorogo ena sere. Ni sa lako yani na irogorogo ni sere, ka rogo kamikamica e daligadra, e solia vei ira me ra vakatataki cake kina o ira, ni se bera ni lako mai e dua na ivunau. Kena ibalebale iko via tukuna tiko, Tau, na sere tale ga e vunau. E vunau. O koya tale ga e lagasere, me vakatabui tale ga na nona bula, me vakataki dauvunau. Dauvunau. Na. Na ibalebale, koya oqo e vakarautaki koya, e vakarau vunau ni lako mai e dua na sere. O koya e vakarautaki koya me dolava na lomana, me ciqoma na itukutuku ni vakarau gole mai, mai vua na Kalou na itukutuku. Me ciqo kina. E koya tikina e 7 toka qo, matai ni Korinica 12 tikina e 7. Sa soli vei ira na tamata yadua. E? Yadua. Na ivakatakilakila ni Yalo Tabu me yaga kina. Dua na gaunisala e laurai kina na Yalo Tabu na nona bula e dua. Sa kune vua e dua na itavi, sa solia vua na Yalo Tabu me rawa ni yaga kina o koya kina. Ke balebale me yaga. O koya au na saga tiko mai qo na domoqu, o rau dau lagasere. Ni sa rau tiko ga au lai keleti voli se au lai siwa, e? Se au ravi tu e dua na daku ni matasere levu. Ia. Au rogoca tiko na domomu, qasenivuli. Iko domo vinaka ni tena tiko vei iko. Io, vinaka vakalevu na rai, sa rai vakaparofisai ko na veitalanoataki tiko, e? Io, tou. Ia, au wilika na tikina e 5, 4 kei 5, e. Sa duidui na ka sa soli, ia sa dua bau ga na Yalo Tabu. Sa duidui tale ga na kena icakacaka, ia sa dua bau ga na Turaga. Sa duidui tale ga na kena ivalavala ka sa caka, ia sa dua bau ga na Kalou. O koya sa cakava na ka kece ga vei ira kece ga. Na vakasama bibi au vinakata meu vakaraitaka eke, na noda dau raica ena noda vinakata meda laveta e dua ka da biuta sobu e dua, e. Ena vakasama ni duidui, na vakasama ni solisoli qo. So na gauna ni ko dau vunau beka ena isolisoli lotu. Sa dau nanuma ni o iko vinaka cake na nomu isolisoli o dau vunau mai vua e dua na tuirara e mai tatavi raki, sega vakadua ni laurai o koya ena itutu ni vunau. Laurai tiko vakalevu mai cake, rogoci tiko na. O, ia. Sa lai levu na gauna vei keda na veiliutaki, talatala sosolotu beka se italatala. Sa lai levu na noda vosa ka da tukuna na veika me ra rogoca na lewe ni lotu. Vaka eda nanuma ni vinaka cake na noda, ka da sa beci ira tale eso. E sega ni laurai cake, era sega ni lai vosa mai cake. Ia, na ka e vakaraitaka tiko o Paula ena itukutuku oqo, e duidui na isolisoli, e duidui tale ga na kena ivalavala. Kena ibalebale, duidui na vanua era dui yaga kina. Ka vakabauta ni kaya tiko na itukutuku oqo e vinakata. Na ka kece dodonu me da kila, mo rokovi koya, o koya e sega ni rairai me vaka na isolisoli tiko vei au, se levu cake beka, se vakayagataki vakalevu cake beka. Mai vei koya e sega ni dau vakayagataki vakalevu. Ia era isolisoli, o iko vata kei koya, e tautauvata, era isolisoli dua, e soli ga mai vua na Kalou. Meu kakua ni beci koya kina e dua e tiko i ra na nona isolisoli vei au, e. O, vaka na veitiki ni yago da veitalanoataka tiko. Qori. Kevaka e o liga ga via vakauti koya cake, io, tukuna mata lewai iko. Sega ni raica na ka via lai cakava. E so na gauna sa vaka dau lai vaka ya ni sa lai basika mai na yalo ni veisisivi, sa vaka e lai beci kina e so, ka dau lai vakavuna na kena lai yaco e so na dui iyaloyalo ena vanua. Au vakabauta ni o koya na ka e via kaya tiko o Paula ena vuku ni vakasama ya, me vinakata me tukuna tiko vei ira, nanuma tiko na duidui qori. E sega ni duidui e cakava na tamata, e duidui na isolisoli e solia, e duidui na kena ivalavala. Nanuma tiko, o koya e solia e nakita vaka kina, me solia vaka kina. Me vaka na, ia. Au wilika mada e rua na tikina qo, e. Ka vaqo na imatai ni Korinica wase 12, tikina 28 lako sobu. Ni sa sega ni yaga ki na veitikida sa lagilagi vakai ira. Ia. Ia na Kalou sa cakava me veirauti na veitiki ni yago. A sa lewa me nanumi vakalevu cake oqori sa uasivi sobu. Me kakua kina ni veisei na yago. Ia me veinanumi vakatautauvata na veitikina vakai ira. Veinanumi vakatautauvata, veivukevukei. Sega ni dua e lolovira, sega ni dua e cecere. E tu kece na nodra itavi, e? Dina. Au marautaka toka na tikina e 13, au wilika mada mai cake. Ni da sa papitaisotaki kece ga ki na yago e dua bau ga, ena Yalo Tabu e dua bau ga, se da kai Jutia, se da kai tani, se da bobula, se da iTaukei, eda sa vagunuvi tale ga ena Yalo Tabu e dua bau ga. Eda, o bobula se o cava, o iTaukei. Taukei. E ma totoka vei au na vakasama oqo. Baleta ke ni rau toso mai o bobula vata kei iTaukei ena nodrau bula vakayago vakaitikotiko, e dua e lewai. Nodrau tiko mai vale, dua e boso, dua iTaukei, koya e boso. Vosa kere e dau vakayagataka nikua. O koya bobula me tamata vakarorogo dau veiqaravi. Ia ni yaco mai na isoqosoqo lotu, e sega ni via kauta tiko mai, e cecere tiko na nona itutu ena bula vakaitikotiko, me sa via kauta ga mai o koya me sa mai yaco tu ena nona cava, nona lewa. Ni yaco mai ke na isolisoli e dui soli vei rau ena Yalo Tabu e dua bau ga, me rawa ni rau yaga kina o rau ki na isoqosoqo lotu. Sa qai lako mai na tikina 14. Ni sa sega ni dua wale ga na tikina ena yago, sa vuqa ga. Kevaka ena kaya na yava, o i au, kau sa sega ni tiki ni yago, niu sa sega ni liga, se sega ni ka, sa sega ni ka oqo, sa sega kina ni tiki ni yago. Kevaka ena kaya na daliga, o i au, kau sa sega ni tiki ni yago, niu sa sega ni mata, sa sega ni ka oqo, sa sega kina ni tiki ni yago. Rogoca, ko na ka ko e tukuna tiko, e? Duidui na veitikina, e tiko na dui itavi era dui yaga kina. Ena dui yaga kina, me ra qarauna. E vaka tiko ga na bula na noda vuravura. Vakacava mada kemudrau na turaga? Kevaka me tou qai basika na nodatou vuravura, me ka taucoko tu ga na vuravura, sa drokadroka kece ga. Drokadroka na vatu, drokadroka na wasawasa, drokadroka na tamata, drokadroka na mataqali vuravura. Ka dua na vuravura cava. E ko biuta toka kina na Kalou ko na roka dromodromo, damudamu, veimataqali roka. Me rokataka kina o koya na vuravura. Dua na vuravura totoka. Raica ga vaka o koya, tukuna o koya, sa vinaka sara. E tu na tu. Ni lako mai na isoqosoqo lotu, na iyaloyalo vata ga qo biuta o koya. Me rawa ni vakataucokotaki kina, vakatataki kina na isoqosoqo. Sa liuliu ni vuli, au taleitaka dua na vakasama e tiko na boto ni lesoni ni siga Sade. Tukuni e tolu na vosa vaKirisi e vakayagataka o Paula ena nona vola tiko na veisolisoli. Dua na charisma, na ka sa soli, Dua tale na diakonia, na cakacaka se veiqaravi. Kena ikatolu na enagma, e? Ya na ivalavala ni ka sa caka. E? Ia, se soli mai na ka sa soli, se soli mai na isolisoli ni veiqaravi, se soli mai na iyaya ni cakacaka, me caka kina na cakacaka, na enagma, e solia kece mai na Yalo Tabu, e tiko na kena inaki, me qaravi kina vakavinaka na isoqosoqo lotu, me vakatataki cake vua na uluda o Karisito. Solisoli, kena lai vakayagataki na veiqaravi, io, kena iwalewale ni kena cava? Ka sa caka. Io, na ka e caka. Io. Koya matanataki, right, me laurai. Koya iko tukuna, e sega ni ka e vosataki, na ka e tarai. Na ka me tarai. Vinaka, tou sa raica tiko, ra veiwekani, na nodra cakacaka vata na veisolisoli qo, e? Me lagilagi tiko kina na Kalou. Me vaka na veitalanoa da sa cakava qo, e tiki ni dua na iyaloyalo levu sa cici tiko mai na loma ni Vola Tabu. Na vakavakarau ka e cakava tiko na iVola Tabu, na Veiyalayalati Makawa, me vakarautaka na nona lako mai na Mesaia. Yaco mai na Maciu, Marika, Luke, Joni, na Veiyalayalati Vou, o ratou mai vola na ivakadinadina ni sa yaco dina mai. Me ivola ni Cakacaka e mai tukuna o koya na kena vakatetei na itukutuku ni Karisito. Na veivola lalai nei Paula, ko ra tiko qo, Pita, Joni, o ratou mai vuivuke na ivakamacala kei Karisito. Me lai vakamacalataki vakacava o koya vei ira, me kena vakatetei vuravura taucoko. Ko na isolisoli qo, me ra mai solisoli ki na lewe ni lotu yadua, me ra dra yaga kina o ira na cakacaka qo, ena kena vakatetei tiko yani me ciqomi ni sa Turaga o Jisu Karisito. Vua na Kalou na noda ivalavala. Koya na inaki koya lako tu, kena ibalebale, e sega ni dua dodonu me lamata. Kevaka e dua e via lamata duadua tiko, tabaki ira kena vo, e sa sega ni solisoli ya. E sa sega ni veikacivi vakalou. Ira kece qo me ra cava? Vaka e dua na matasere, ra beri rogoci. Ka sega ni dua vaka me toro tiko na uludra me sa veilewa o koya. Kena ibalebale, liuliu ni vuli, iko via kaya tiko ni rawa ni da vakatanitaka na inaki ni solisoli me vaka e a vakayacora o Lusefa mai na ivakatekivu, e? Solia vua na Kalou na isolisoli me liuliu ni matasere ni vakatagi mai lomalagi, e? Na nona kauta vakatani, vakavuna kina na ivalavala ca, lai tini sara kina ivalu mai lomalagi. O keda tale ga, keda sega ni qarauna na isolisoli e soli vei keda, e rawa ni da vakavuna na tawase ena isoqosoqo lotu. Io. E yaco, e yaco. Koya na tawase gona, koya yaco tiko qo. Sa mai basika tiko na duidui. E vaka ni, o kila sara vei tiko, so vei keda sa na via kila tiko nona isolisoli, e? So sa vakadeitaka na nona isolisoli. So se diva tiko e so me nanuma o koya me nona isolisoli. Au raica tiko ga, au taleitaka vakalevu. O kila qo turaga, baleta sa sega ni dau lagasere, au sa kila ni sa sega ni dau. Au dau marautaka vakalevu na caka vuli. Dau marautaka na veituberi. Ya na ka au dau ciqoma. Kevaka so na gauna dau kerei meu veiliutaki, baleta ni tou ilala, dua na ilala keitou dau lako tiko kina, e, na Faith and Friends. Au vaka meu dau lai gusu ni vosa. Ia na kena veiliutaki au solia vei iratou na ilala me ratou raica. Ena vakasama da veitalanoa tiko kina. Me rawa ni vukei keda kina na Kalou. Ia, na ka dou sa raica na veisolisoli duidui ko sa tiko oqo. Ni rawa ni ra cava? Caka, caka vata. Caka, caka vata. Ko tukuna tiko o koya, there is unity in diversity. O vaka ga, ra veiwekani, vaka ga e dua na, cava ko tukuna? Fruit salad, e? China, weleti. Veicurumaki loma. O, veicurumaki loma. Noqu itovolea sa cava? Painapiu. O. Vaka dua na matasere levu na orchestra, e? Io. Se dua na choir, e? Io. E, koya ga conductor, all right. E dua na ka bibi meda na raica tiko, ka mada keda na veiliutaki. So na gauna, vaka me sa vakasuina toka na noda toka ena dua na vanua, ena ka eda nanuma ni sa bau kena dau toka kina o keda, e. Qai vakabibi kevaka era kaya mai eso mai na isoqosoqo lewe ni lotu na ka me baleti iko, nodra via vakacerecerei iko. E ya sara ga e dua na vanua e dau rerevaki kina, kevaka eda sega ni qarauna eso na mataqali vosa e lako mai. Ia de rairai, baleta ni nomu isolisoli, e dodonu me na vakaikanakana vei ira beka na ka o iko vakayacora. E dua na ka e dodonu meda na kila tiko, ni o keda, gaunisala taucoko eda mai vakayacora, eda mai blendataki, ni sa da mai wakia vata kina na Kalou na veiwaki qo, me vakaikanakana kina na ka me baleta na nodra mai tiko na lewe ni lotu era lako mai kina na nona lotu. Me vakaikanakana tiko kina na nodra ciqomi Jisu me yacova na siga e lesu mai kina. Ia ni sa lai lako ga na veisisivi, Sa lai lako ga na noda vinakata me da dui laveti keda na vakanananu ya, sa dredre sara ga na tevoro. Baleta ya na kosipeli sara ga koya mai tea mai na ivakatekivu. Sa tekivu lako kina o yau. Io, sa tekivu me basika kina o koya. Na inaki ga ni Kalou ni oqo e dua na vale ni bula. Na vanua era mai susugi kina na tauvimate me ra waraka na nona lesu mai na Turaga. Io, ena so na gauna sa lai, sa sega ni vaya na noda rai, sa da lai raici keda tu ga. Au vakabauta ya e dua na ka me da na liaci keda kina, ena vinaka me da lesuva tale na lesoni e vica da sa toka kina oqo, ka da vakadeitaki keda toka. Ni o iko e dua wale ga na tamata cakacaka, e dau veiqaravi wale ga, o mai cakacaka vua e dua e solia vei iko na cakacaka mo cakava. Ena loma ni dua na gauna ga na nomu veiqaravi. Io. Vakacerecerei ga kina o koya mai solia na. Io. E ya na vuna au rawa ni kaya kina, meu taroga na taro vei kemudrau na noqu itokani. E rawa ni kau tani na isolisoli oya kevaka e dua e sega ni doka na isolisoli oqo e solia vua na Kalou? Io, e kau, baleta na isolisoli ko tukuna e solia tiko ga o cei? O Yalo Tabu. O Yalo Tabu tale ga na kaukauwa ga ko na caka kina na cakacaka ya. Ke sa lako tani ga na kaukauwa, koya ga na kaukauwa ya ko mai vaka na sitoki tou tukuna tiko. Koya ga ko solia na cava, na isolisoli. Ena cakacaka tale ga kina. Eda na dau wilika, me wilika na Filipai wase 2. Filipai wase 2, kei na 11. Taro vinaka, taro vinaka me ratou. O kila ni na lelevu na vakavure vakasama tiko. E sega ni sa soli qori me ka ni vosota, me ka ni kawa. Baleta na vakanananu au vakaraitaka tiko, qasenivuli. So era nanuma niu lako tale ki na dua na vanua au sa kauta vata kina noqu isolisoli. Au sa lai cakava noqu isolisoli, kena ibalebale au sa rau tauyavu-taka ga dua noqu isoqosoqo lotu. Ma sa tiko vei au na kena isolisoli ya. Ya na vanua au taroga kina. Vakacava ya, ena donu beka oya? Levu na vakanananu e tiko ya, ena vinaka me na saumi. Tou na qai tara yani muri ni bera ni cava na veitalanoa qo ena loma ni vica na miniti. E koya qo, Filipai wase 2, tikina 13. Ni sa i koya na Kalou sa cakacaka ena lomamudou. Me vaka na nona lewa vinaka. E? Na lewa vinaka o koya ko solisoli cava? Soli kina isolisoli. Solisoli, me da yaga kina, me. E kua ni dua me nanuma ni sega na kena yaga, duri wale tu ga. Na isolisoli sa solia vei iko na Yalo Tabu mo yaga, mo kila kina na kemu talei. Me rawa ni o kila ni tiko tale ga na nomu cau ki na nona cakacaka. Vaka ga tou rogoca e vakatekivu. Drau wereca, drau cau. Drau vakatawa. Rau sa tukuna me rau sa curu i tuba, me lai wereca, me cuqiraka o koya na qele ko tiko mai tuba. Na cakacaka e sega ni cau. E sega ni yali tiko ga. Vaka sa qai tukuna ke o koya, mo dou nakita, ka kitaka tale. Me vaka na nona lewa vinaka na Kalou ko solia, keitou me tou nakita, me tou kitaka. Ia, ni tou se toka ga i kea, koya ko bibi kina ra veiwekani, eda lade mai na wase 13. Ko na veisolisoli duidui ko ra tiko qori, e dua tiko na kena waqa. Na kena vosota keitou vakayagataka na vosa kerei. E dua tiko na kena lori. Me veivakalelei. E? Me kau e au, meu ka vaka mada ke sa tiko qo vei au na isolisoli ni dauvosa. Me vakaleleci na itukutuku qo ena voqa kei na rorogo qo me yaco i sana dua. Na waqa ko me vakavodoki kina na veisolisoli qo me lai cakava na cakacaka me yaga kina, me vakatataki kina isoqosoqo lotu, vakacerecerei na Kalou. E volai tiko qori ena wase 13. Na cava na waqa? Na loloma. Na loloma. Ke sega na loloma, sa cava? Sa ka wale. Ka wale. Ka wale ga na kaukaua me sa loloma ya. Koya na qai vakasucuma ka vaqaqacotaka na duavata. A raica? Tou sema tale na loloma ya. Matai ni Pita vica? 3. Ka matai ni Joni 4, tikina e 8. Tou da vinaka me tou wilika, e? Da vinaka me tou wilika ni bera ni tou lade lesu tale mai kina. Ra veiwekani, kila ni na vakavure vakasama tiko vei keda na veitalanoa da cakava tiko, e? De na rairai rogorogo mosi beka, de na rairai rogorogo veivakatonaki beka na veitala. E tukutuku ni loloma, tukutuku ni veivakayadrati, tukutuku me rawa ni da lialiaci kina ena vuku ni gauna eda bula. E? A raica? Tikina 8. Tikina 8. O koya sa sega ni dau loloma, sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. Koya ga na Kalou koya cava? Koya e solisoli tiko. E dau loloma. Qai namaka tale ga koya na ka e solia. Me cava? Me yaco vaka kina. Me caka tale ga ena dela ni loloma. Ni loloma. Kevaka sa yali kina na loloma, ia e dua tani sa vosa tiko. Au wilika mada ga na tikina qo, e? Filipai Iko a sa kauti kedatou ki na wase 2, qo na wase 2. Tikina e 2 lako sobu. Mo dou vakayacora sara na noqu marau, mo dou lomavata kina, mo dou tautauvata ena loloma, mo dou lomavata, mo dou yalovata. Tikina e 3, me kakua ni caka e dua na ka ena veileti se na veidokadokai wale ga, mo dou yalomalumalumu ka dui vakasama ni sa uasivi cake vua ko koya kadua. Kena ibalebale, o yau meu biuti au sobu i ra. Right. Meu biuti koya cake. Ena so na gauna ke au via lai vakaitavi dua na vanua, tou sa yaco yani tou qai raica ni solisoli vinaka ko tiko vei kedatou qo. Koya na solisoli tou kauta qo, ena rawati kina na inaki tou via lai qarava. E sega ni o koya e tiko vei au. E tiko vei cei? O au qase vei keitou. Ko na vanua oqo sa na solia kina au na noqu vosota. Vosa vakaperitania tukuna o koya na interdependent. O yau sa na solia i ke na vakanuinui kei na vakararavi taucoko kedatou kei na isolisoli sa solia na Kalou vua, me rawati kina na inaki ko tou lako kina. Kevaka au vinakata ga meu laurai, au na via surevaka ga yani ko tiko vei au me caka kina na cakacaka. Ia na ka na dodonu me na sotavi, na ka toka ko toka sara qo. O yau meu cava? Au raica ke o koya uasivi cake na veidokadokai qo. E uasivi cake kina o koya na isolisoli e solia vua na Kalou me caka kina na cakacaka. E vakatataki ga kina isoqosoqo lotu, e rawati kina na inaki ko vinakati me rawati. Ia. Ke sega ni sa vosota, ratou kona i gani. A sega ni sa vakabosoboso tu. Me kakua ni vakalatilati mai kea na yabaki ni bula. A sega, sega. Na ivakatagedegede ni vuli, se o tagane, se o yalewa, lotu dede, lotu vou, e? Iko raica na isolisoli, iko kila koya qo ena yaga cake ena gauna qo, biuta vua me cakava na itavi. Au vakabauta ni sa dau temaki me vei keda, sa da dau toka, sa da via qase toka na loma ni lotu. A ra sa dau via toso cake mai eso na gone ena noda sa raica eso na isolisoli sa tiko vei ira. Sa dou tiko lomada, kemudou na gone lailai, dou sa qai yaco wale ga mai qo. Dou yalovinaka, dou vakarorogo mada vei keimami na qase, keimami qo sa 10 tiko na yabaki na neimami bula. Se vakaevei, e? Au vakabauta ni dodonu tale ga meda na dokai ira, baleta na Kalou e sega ni vakuwai ira na isolisoli qo. E tiko tale ga eso na ka mera mai yaga kina. Kau vakabauta e dodonu meda na doka me rawa ni da na solia vei ira na chance me rawa ni ra vakatorocaketaki kina na nodra taledi. Vata na vinaka kina na nona lotu na Kalou. Se vakaevei, e? Ia. Me wilika mada ga qo, matai ni Korinica 13, bera tou lade yani. Kevaka kau sa vosataka na nodra dui vosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, ka sega vei au na loloma, au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo kei na lali sa tataqeqe. Tou qai wilika sobu mai na loloma. Ra veiwekani, ena vuku ni gauna ni qai vakawilika na citau. Au sa lako mai na tikina e 4. Sa dau vosota vakadede na loloma, sa yalovinaka, sa sega ni vuvu na loloma, sa sega ni vosa doudou na loloma. Raica qo, e rau duidui tiko na vosa vakadodonu kei na vosa cava? Vosa doudou. Vosa doudou kei na vosa vakadodonu. Vosa vakadodonu e donu na vanua, donu na gauna, donu na ikumukumu, donu na vosa e vakayagataki, donu na kena itautau, ka donu na ivakarau ni yalo e tauci kina. Vosa doudou e sega ni leqataka o koya na vanua e tauci kina na vosa, na gauna e tauci kina na vosa, o cei soti era vakarorogo tu, na yalo e tauci kina kei na kena itautau. Kevaka au sa na tomana na irairai ni matamu na gauna e vosa kina, na ivukivuki e vakaraitaka. So na gauna so dau taura cala tiko na vosa vakadodonu mai na vosa cava? Doudou. E na vosa doudou e yali kina na loloma. Vosa vakadodonu e vinakata me rawata na kena inaki e vaqara o koya na gaunisala. Vinaka ba nomu doudou me rawati kina, e? Ka ko tiko qo, ka qai tukuna o koya, sa sega ni cakava na ka sa kilikili kaya. Sa sega ni qara na ka me nona ga. Sa sega ni cudrucudru. Sa sega ni dau lomacaca. A raica? Okay. Ko qo ra veiwekani, e tukuna o koya sa sega ni rekitaka na ca, sa rekitaka na dina. Kina na veitalanoa tou tara tiko qo. Okay. Ra veiwekani, koya qo na cava da via cakava me vakavadua kina na dela ni cava? Ena dela ni loloma. E? Me laurai kina na loloma ni Kalou ena noda ivosavosa, ena ivukivuki eda cakava. Koya qo ko vinakati tiko me basika. Okay, kemudrau turaga, e vica na vakasama lako vata tale tiko mai, tou sa na mai Tou sa na mai vakatara toka, e? Sa tara tiko mai loma ni vica miniti tiko me tou raica kina na vosa. Ko na isolisoli ni vosa ko na the verbal. Okay, na dui vosavosa. Sa lai basika tiko mai qori ena veitalanoa tou cakava, wase 14 ra veiwekani, au kila ni dau vakavu veivosaki tale ga vakalevu nikua. Tikina, de vinaka me tou wilika na tikina e 5. Da sa raica? Ia kau sa vinakata mo dou vosa kece ga ena vosa tani e vuqa, ka vakalevu cake mo dou parofisai, ni sa uasivi cake ko koya sa parofisai vei koya sa vosa ena vosa tani e vuqa, kevaka sa sega ni vakatakilai na kena ibalebale ko koya, me vakatataki kina ko ira na isoqosoqo. Na ka kece ga e caka qo me baleta na cava? Na isoqosoqo lotu, na yago i Karisito, me laveti. Ka sega ni laveti cake ke e dua na tamata, sega ni laveti cake ke e dua na kauka tiko, e? So na gauna sa tou toro toka dua na itutu, sa tou via nanuma qo sa veika e ka ni kawa beka, sa ka ni vua. Io. Tou sa veisolitaka toka ga. Io. Eratou ga nomudou mata ilawalawa, sega. E vakatataki kina isoqosoqo lotu. Ko na itatau bibi tiko mai na wase 13. Me caka ena dela ni cava? Loloma. E koya le tini mai kina na 13, e? Matai ni Korinica 13, 13. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma. A ka tolutolu oqo sa uasivi cake vei iratou na loloma. Na loloma. Okay, tou sa lako mai na veitalanoa ni dui vosavosa. Sa vakayagataki tiko qo me vakadewa. Baleta me vakadewa kina, kemudrau na turaga? Au bauta na kosipeli, kevaka tou raica ena ivola ni Cakacaka. Ena siga ni Penitiko, era tu na veitamata kece ga na veimatanitu, e? Cakacaka wase 2. Cakacaka wase 2. Vinaka. Siga ni Penitiko, tou sa raica mai kina na vakanananu ya. Rawa ni da kaya, e rairai ya na itekivu beka ni dui vosavosa, eda sa vakabauta tiko, e? Ena vuku ni tukutuku ya. Vinaka. Da raica kina na kena vakabasikataki mai na itukutuku qo. Ni ko Pita ena gauna sa sovaraki mai kina na Yalo Tabu e kena itukutuku, sa mai vunau o koya ena vosa ga vaka-Kalili vei ira kece na veimatanitu era lako mai Ijipita, Kirisi, Roma, South Africa, kei na veimatanitu taucoko ya. Era vakacava? Era kila ena dui vosavosa, era sa kaya o ira, e sega ni ra kai Kalili o ira oqo. Ia na vosa era sa vosataka, na vosa sara ga eda sucu kaya vata. Okay, de vinaka meu wilika yani, e? Io. Cakacaka wase 2 tikina e 6. Ia ni ra sa rogo vaka na ka oqo, era sa soqoni vata na lewe vuqa, era sa kurabui. Ni ra sa dui rogoci ira na tamata yadua, ni ra sa vosataka na nodra vosa. Era sa kidacala kece, tikina e 7, ka kurabui, ka kaya vakai ira, raica. Era sa sega li ni kai Kalili ko ira kece ga oqo era sa vosa? Ia ka vakaevei oqo, ni da sa rogoca ko i keda kece ga ena noda vosa, eda a sucu kaya mai. Ai. Sa qai cavuta mai na tikina e 9, na veimatai ni vanua kece ga ko ra lako mai kina, ia. Na vakanananu au vinakata meu kaya tiko, na vuku ni kena soli na dui vosavosa baleta na kosipeli me yacovi ira. Me yacovi ira na itukutuku vinaka i Jisu. Me yacovi ira na dina era vinakata me ra kila ena tiki ni gauna oya, e? Ya na kena yaco na dui vosavosa. Baleta ra tu i kea, o ira kece era, e sega ni tautauvata na nodra vosa ena tiki ni vanua oya. E vakabauta oya na vuna e yaco kina na dui vosavosa oya, ena nona vosa tiko ga ko Pita, ena nona vosa ga ni a sucu vata kaya mai, ena maliwa ga ena vanua e vosa tiko kina kei ira ra tu mai kea. Io. Takoso i loma na Yalo Tabu, qai vakadewataka na nodra dui vosa ga vakataki ira. Sega ni le vica vaka me keitou duri tu. Io. Keitou duri tu ke, keitou qai vakadewa. Io. Okay. Matai ni gauna ya. Ka kai Kirisi, kai Ijipita, veimataqali tamata. Vosa ga vakadua o Pita, qai rogoca o koya oqo. Io. Sa rogoca sara tu ga o koya na vosa ga sucu kaya mai, ka qo rogoca. Right, right, io. Okay. Dua vata ga na gauna, ratou sa dui kila kece. Dui kila kece kina. Duru, au takoso mada. Baleta na inaki ni Kalou, ni bera ni mai cava na bula i vuravura oqo, me na vunautaki vuravura na vosa ni Kalou ena dui vosavosa taucoko tu oqo i vuravura. Au wilika na kena tikina, e? Vakatakila wase 14 tikina e 6. Ia kau sa raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, veimataqali, duivosavosa, kei ira na tamata, a sa kaya ena domo levu, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na nona gauna me lewa, ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure ni wai. Sa tekivu mai kea na kena davo na plan ni Kalou, me na lai tavutu ena noda rogoca na tamata kece, na veimatanitu kece, na duivosavosa kece, na vosa ni Kalou. Ia o cei e tekivuna mai na itosotoso ya? Na Yalo Tabu kei na ka e solia. Vinaka, tou toso yani vakamalailai loma era veiwekani mai na ruku ni ulunivanua o Saineai. Sa ra mai tu na Isireli. Nodra lako mai qo na Isireli, era sega ni Isireli wale ga, era lako tu mai qo. E? Dua na ikumukumu tamata dui kaikai ko ra lako tu mai vata kei ira. Mixed multitude, e? Mixed multitude, e? Okay, na gauna mai na Kalou, na gauna kacivaka kina na ivunau ena imatai ni gauna, ena wase 19 ni Lako Yani. De vinaka mo wilika. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, kau sa lako mai vei iko ena wo loloa, me ra rogoca kina na tamata niu sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko ka tawamudu. O koya na nona vosa mai maliwa lala, vaka ga na itukutuku qo ko lai lavetaki tiko qori vana cau. Vana Vakatakila, wilika mo masta. Io, wase 14. E? Na iyaloyalo vata ga ni kena kaburaki na itukutuku, baleta na kena nona kaci na Kalou mai na ulunivanua o Saineai, o na kena itukutuku na ka kacivaka o koya. Ko volai toka qo na wase 20. Se bera ni volai vana vatu. Na kacivaka toka. E rogo tu ga mai maliwa lala. Era ciqoma taucoko na tamata ra cau. Tukuna o koya, me ra rogoca kina na tamata. E vosa ga o koya. Era ciqoma. Ia keitou suka sara i muri. O kerea me rau wilika na wase 11. Wase 11 ni Vakatekivu. E? Io. Wase 11 ni Vakatekivu. Na kena mai tasere na vosa. O cei vakavuna? Na Kalou. Na Kalou tiko. E. Sa gusu vata ko vuravura. Kena ibalebale qo e vica na vosa? Dua ga. E dua ga. A sa dua vata ga na kena vosa. Sa yaco ni ra sa lako vaka ki na tu i cake, era sa kunea e dua na buca mai na vanua o Saina, a ra sa tiko kina. A ra sa veikayaka vakaira, tou ia mada, tou cakava e dua na vatubuli, e? Lako mai na tikina e 6. A sa kaya ko Jiova, raica, sa dua vata ga ko ira na tamata. Sa dua vata ga na vosa vei ira kece ga. A ra sa vakatekivu ni kitaka na ka oqo, ena sega e dua na ka me tarovi ira. Tou ia mada, tou lako sobu ka vakasesea na cava? Na nodra vosa, me ra kakua ni veikilai. Vosa. Veikilaki vosa. Kua ni veikilai vosa. E? Veikilaki vosa. Sa dui, koya era qai dui tawani cei kina? Vuravura. Maciu 28, sa qai soli na lewa me ra lai cava? Me ra lai vaqarai tale mai. Koya mo dou qai lako. Me ratou qai lakova e dua na vanua oqo, ratou lakova e dua na vanua, e dua na ilawalawa ratou sega ni vuli. A vuli na vakasama ni ratou, ratou kila na vosa. Ratou bula taucoko na bati ni drano ga. Me ratou lakovi ira ya, ena kila tiko vei iratou. Me ratou na curuma vakacava na dui vosavosa ko tiko mai vei ira. A sa qai lesu tale mai kina na Kalou, na Kalou ga ko vakasesea na cava? Na nodra vosa. E mai vakavuku ira, solia vei ira na kena rawa ni vosataki na vosa ni cava? Sa yaco mai vei na Korinica. Koya oqo sa sega ni dui vosavosa vaka koya yaco mai na cakacaka. Ko na vosa sa vagataki qo, qo na vosa sa vosa kilai. Sa ra tiko na tamata mai Korinica. Koya oqo na ikelekele ni waqa levu qo. Era tiko na kai Roma, tiko ira qo. Nodra dui kauta mai na nodra dui vosa, sa ra mai tiko loma ni soqosoqo lotu. Sa vosa vaRoma e dua. Eratou na kila na kena vo? Sega. Eratou na sega ni kila. Koya na veitalanoa sa tiko. Vaka e dua e levu na mataqali vosa duidui, e? E keda duidui, e? Keda rawa ni duri tu ga vaqo, tukuna ya, wa, ba mi mama stru, logi plana, mama na papa na, ya. O kemudou cava drau na vakila? Sega. E sega. Ba mi tok tasol, sa vei stop loi. Io. E sega. Koya, baleta ni tiko eso era kila na vosa ni so tale na vanua e vosataki. Na nodra vosa ra lako mai ira qo ra mai vosataka. Ko e vinakati tiko i ke, ko tiko ni so me cava? Vakadewa. E vakadewa. Me lavetaka na vosa ni vanua ya ki na cava? Vei ira na isoqosoqo lotu me ra kila. Koya ko tukuni, kevaka e dua e vosa, masu ga vata kei koya. O koya sega ni vosa vua na tamata, vua ga na cava? O Kalou. Io, kevaka au masu ga noqu masu, vakayagataka ga noqu vosa. Au vosa tu vua na Kalou. Ia ke yaco vua na isoqosoqo lotu, tukuna o koya e sega ni dua na kena cava, ya ga veisisaki na isoqosoqo lotu. Au wilika wale ga na Cakacaka wase 2, e? E cavuti toka kina eso na yaca ni vanua kei na kena vosa, e? Na gauna sa sovaraki oti kina na Yalo Tabu, era rogoca na kai Paricia na nodra vosa. o ira na kai Mitia, o ira na kai Ilama, ira na kai Mesopotamia, Jutia, Esia, Firijia, Ijipita, Roma, Kirini, Kiriti, Jutia. O ira qo ra rogoca na nodra vosa, ni ratou sa vosataka mai o ratou na le 120, ka sovaraki vei iratou na Yalo Tabu. Kena ibalebale o ira rogoca na foreign languages. E sega ni vosa ko e cavuti tu mai vaqo, qai sega tu ni dua na kena ibalebale. O ratou rogoca sara ga ratou. Io. Na vosa sara ga ratou cava? Sucu kaya. Sucu kaya. Ena vosa ratou vaqita ratou na gone, same time. Na gauna ga vosa kina o koya na gone qo. E? O ratou ya, ratou duidui sara tu ga mai na ratou vosa. O ratou dui ciqoma ga na ratou. Okay. Io, cei vakadewa i kea? Yalo Tabu. Yalo Tabu ka vakadewa e loma. Io, koya qo, koya lako tiko na imatai ni Korinica qo 14, e qo. Ka vaka kina na veiwekani, kevaka kau sa tiko, tikina e 6, e? Kau sa lako vei kemudou ka dau vosa ena vosa tani e vuqa. A raica? Vosa tani e vica? Vuqa. E vuqa. Kevaka e vosa ga vakalomalagi, e vica na vosa ya? E dua. Dua. Io, qo tukuna o koya sega, na vosa tani e vuqa. Au na yaga vakacava vei kemudou, kevaka kau sa sega ni vosa tale ga vei kemudou ena ivakatakilakila, se na vuku, se na parofisai, se na ivakavuvuli? Ko qo ko vinakati tiko kina eso me ra dau cava? Vakadewa vosa. Io, tikina e 4. Ko koya sa vosa ena dua na vosa tani, sa vakatataki koya ga, baleta koya ga e kila tiko na ka e tukuna. Ia ko koya sa parofisai, sa vakatataki ira na isoqosoqo lewe ni lotu. E, a koto mai ke o koya. Ke iko vosa tiko ga ena nomu vosa, iko kila. E cava? Rau tiko tiko. Donu. Ke dua me parofisai, parofisai tukuni tiko qo, ka me cavuta o koya e dua na ka, e se bera tiko ni cava? E se bera tiko. Au wilika tale mada e rua na tikina, e 23. Ia kevaka sa soqoni vata ena dua na yasana na isoqosoqo lewe ni lotu taucoko, a ra sa dui vosa kece ga ena vosa e vuqa, a sa lako mai eso sa sega ni vuku, se ra sega ni vakabauta, era na sega li ni kaya ni dou sa lialia? E? Na 27. Kevaka e dua sa vosa ena vosa tani, me lewe rua se lewe tolu ga, me ra veitaravi yadua, vosa vakayadudua, kua ni ra vosa vata kece tu ga ena dua na gauna, ia me dua e lave vosa. Io, ko me vakadewa tu. Io, e kevaka sa sega e dua me lave vosa, tukuna vaqo o koya, me galu ga ena isoqosoqo lewe ni lotu, me vosa vei koya ga vakai koya, vua tale ga na Kalou. A caka duidui, me lave, lave vosa. Vosa. E cakacaka wase rua. E sega ni dua e lave vosa. Sega. E dua e cakacaka i loma. Na Yalo Tabu. Ra qai lai rogoca ga o ira. E vosa tiko ga o Pita. Ai, ratou sega ni Kalili o ratou qo. A raica, vosa ga o koya, ratou sa dui ciqoma ga. A cakacaka na Yalo Tabu. Ia i ke qai lako mai qo, sega. Sa vosa e dua, ena nona vosa. Ia raica, dua me cava, koya kila na vosa ya, me vakadewa. Raica, lai tinia tiko o koya na ka kece e vakamacalataka tiko mai na wase e 14, ena tikina e 40, ka vaqo o koya. Me caka, me rairai vinaka na ka kece ga, ka vakadodonu tale ga. Me organize-taki vakavinaka. Io. Me kua ni yakusurasura. Vinaka vakalevu. Sa mai laveta o koya na vakasama qori, sa mai biuta vata tiko o koya na ikolisoli ni parofisai vata kei na vosataka na vosa tani. Vosataka na vosa tani. Sa qai tukuna o koya ni uasivi cake tiko vei rau na cava? Parofisai. Na parofisai. Parofisai qo me rawa ni da tukuna na veika se bera ni cava? Yaco. Yaco. A ra veiwekani, koya ka me kaya tiko kina Aisea 8:20. Qara mada na ivunau kei na itukutuku. Tukutuku. Ke sega ni vosa vaqo. Ke bale ko lesu tale i muri. Na ivunau tukuna tiko o koya, mai na vosa na law, e? To the law, to the testimony. Ke ko lako, na kena vosa vaKirisi, vaIperiu, na vakayagataka na Tora. Na Tora, dusia tiko o koya na lima na ivola ni Mosese. Ni Mosese. Ra veiwekani, me vukei keda na vakasama oqo, e? Ni da bula na isoqosoqo lotu, rawa ni da cakacaka vata. Sa tiko kina neitou masu ni na veivuke eso na veitalanoa e vakayacori tiko. Me rawa ni vukei keda ena noda bula ena loma ni soqosoqo lotu, vakauasivi na noda veiwekani kei na Kalou, kei na noda vakaitavi ena nona cakacaka sa nuitaki keda tiko kina o koya. Sa neitou masu ena tiki ni gauna oqo, me vukei keda kina na Kalou. Neitou Kalou na neitou iVakabula. Keitou sa masu nikua ena vukudra na sema tiko mai. Ni qai vukei keimami, e rawa ni keimami raici kemuni. Ni vukei keimami na kaukauwa ni Yalo Tabu me tugani na nomuni vosa ki na lomai keimami. Me cina kina vei keimami ka rarama kina neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni.